wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Cari Kota News. Hari ini saya berada di Tanjakan Ekstrim Bambang. Oke, ini bus sudah pada mengantri di Tanjakan. Ada dua unit naik. Ada sumber baru. Medium harga dalam Rahayu. Dari atas ada Budiman. Oke, dilanjut dari bawah, tampak satu unit. Oke, kembali masuk lagi, ada satu unit medium. Ada Oke, kembali naik, ada Jetbus 5 hitam Putra Dewantara. Kembali naik, ada medium. Oke, kembali masuk, ada medium guys, satu unit. Hampir saja nggak kuat ya.
terpantau satu unit ada header. Wah, dihajar karo elep. Haidar Elitran 57. Oke, dari bawah naik satu unit. Ada julukan gimbal bus. Jetbus 3 Satria Timur. Wes Dragones Satria Timur. Terpantau satu unit lagi. Ini ada Alesa. Oke, turun ada sandpaper Juragan 88. Oke, kembali terpantau ada Nagita Trans satu unit. Ternyata dari bawah dulu. Apa kayak roketok? Helmnya dulu naik. Pickup KJ Mebel. Aktore TikTok iki. Kembali terpantau satu unit naik, guys. Oke.
bukan nona. Boten kuat bosku. Oh kuat ya. Oke, kembali naik lagi, ada bismillah ya boy. Ikan dorang terang medium. Masih di medium, aktor muda. Turun ada 2 unit Gunung Mulia. Ini kembali turun 2 unit, yang belakang ada medium. Nanda. Ada julukan Mr. Happy.